in a hiang kisat khia ding a cih mah bangin, tuni-in i Topa, i kumpipa tokhom tunga tu tua Jesu Khrist pahtawi ding hang. Halleluiah. Phat ziahziah ding hang. I vekpi-in ah i omna ciat panin ah thasanin ki-apna nei khawm ding hang. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, Jesu, oh, nangmah kong phat uh hi. Oh, ka lungdam hi, Jesu, nangmah tungah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Nangmah Kha Siangtho in hong makaih in. Nangmah Kha Siangtho in hong ompih in. Phatna, biakna, lasak nadingte nangmah Kha Siangtho in hong ompih in. Oh, hallelujah, Jesu nangmah kong pahtawi hi. Oh, phat ding pahtawi ding a kilawm Jesu nangmah kong liansak hi. Oh, kumpite kumpi, tote Topa nangmah kong liansak hi. Nangmah hoih hi Topa. Oh, hallelujah. Oh, vanglian Pasian nangmah kong pahtawi ding. Oh, hallelujah. Na vangliatna, na hoihna. Oh, tuni nangmah kong liansak hi. Nangmah kote liansak hi. Oh, hallelujah. Nangmah kote nangmah Kha Siangtho. Oh, nangmah ni khat khit kal khat khit. Oh, hallelujah. Hun khat khit Topa nangmah min hoih a dang om kei. Kote biak ding nangmah phat thei ding Topa nang lo mah Pasian dang ka nei kei. Damna hanna le nangmah kumpi, nangmah Pasian, nangmah kote hong honkhia pa Jesu na hi hi. Oh, Jesu nangmah. Kote kicin lohnate Topa. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, mukpau kampau ai zong in. Gamtat luhek ngaihsutna a hoih lo khempeuh Topa nangmah. Tunin Jesu nangmah kong sam hi. Jesu aw nangmah hih lai-ah sana hong om in. Jesu aw nangmah Kha Siangtho. Jesu Kha Siangtho na hong sem in. Jesu na min kong ngen hi. A lamdang na vangliatna, na hoihna, Jesu nangmah min in thu kong ngen hi. Pentecost nangmah Kha Siangtho Topa. Jesu nangmah Kha Siangtho. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Kuangte hong tawh kik in Topa. Praise the Lord. Hallelujah. Van Topa, na vangliatna kote la za thakin hong sak. Praise the Lord. Hallelujah. Lungsim le tha le thuman tak tawh na maipha na tate Topa, nangmah nang om. Hallelujah. Note nih le thum bek nei zongin keima min tawh na kikaihkhop uh leh note laizang ko mi na cingah Topa, nangmah na tate lungsim hong lawng in, na tate lungsim kha mitte hong in, suakta lote in suahtakna, dam lote in damna hong pia in. Tuni takin Topa, lamdanna hoihna musak in. Nangman ko Topa, oh nangman, oh nangmah phatna biakpiakna siangtho nang tung sang. Kote laizah nangmah Kha Siangtho nang sem in. Oh, nangmah in Topa. Lasakna ahi zongin, oh, thugenna ding ahi zong nangma min tawh ka kalsuanna uh ah na vangliatna, na hoihna tawmtuam in hong makaih ngiat in ci-in Jesu Khrist na min thu ngen in hun le vai ka nuntakna khempeuh na khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Lamsuan ding a pai diamdiam lai, ai khua sung ding hong kithawi uh. Joshua lungkham lua, Topa tung thu ngen a, na khut sung teipi zangin Topa ci hi. Praise the Lord. Ka la, ka i la ding. Yes. Misiangte ngai nawn ni. A tha tawh do ding a, a si gam sai semsem ding. A si a ding i thasan ciat ni. Kha ci galkap teo, ci galkap hong ding khe mengmeng un. Khe mengmeng. Topan thu hong pia khin zo a, khin zo a, lau ken la lungkia ken. Ken la lungkia ken. Galiam tawh kithawi in, na sihna ciangciang na gam hong pia ning ci. Oh, halleluiah. I la ding a, lungkik ko misiangte mainawt ni. A sa tawh i lo ding a, a si gam sai semsem ding. Khazih ading i thasan ciat ni. Halleluiah. Tun mawhsih tekta, mawhsih tekta. A kum zong tam lua ta, lua ta. Galsim ding tam lua Joshua aw. Joshua aw, na galsim ding tam lua. Ding tam. Na mite tha pia in, tha pia in. Kanaan gam na hong ding pan ci hi. Gilgal ah, Gilgal ah, halleluiah, Gilgal ding a, kik lo mi siangte mainawt ni. A tha tawi do ding a, Khazih gam sai semsem ni. Khazih ading i thasan ciat ni. Khazih galkapte aw, hong ding khia mengmeng un. Galkapte aw, hong ding khia mengmeng. Topa'n thu hong ciam khin zo a. Wa lau ken la lungkia ken, lungkia ken, galiam tawh kithawi. Na sihna ciangciang na gam pia ning ci. Gilgal ah, Gilgal ah, tha i la ding a, kik lo mi siangte mainawt ding. Kha tha tawi do ding a, halleluiah, ding a, Khazih gam sai semsem ding. Khazih ading i thasan ciat ni. Tun mawhsih tekta, a kum zong tam lua ta, tam lua, galsim ding tam lua Joshua aw. Praise the Lord. Na galsim ding tam lua, na mite tha pia in, Kanaan gam na hong sak in Topa'n ci hi. Sak in Topa'n ci hi. Gilgal ah, tha i la ding, nung kik lo. Mi siangte mainawt in, mainawt in. Halleluiah. Tha tawi do ding a, Khazih gam sai semsem ding. Khazih ading i thasan ciat ni. Joshua tekta, a kum zong tam lua ta. Praise the Lord. Tam lua ta. Galsim ding tam lua Joshua aw. Joshua aw, na galsim ding tam lua, na mite tha pia in. Na mite Kanaan gam na hong sak in Topa'n ci. Hong sak in Topa'n ci hi. Praise the Lord. Gilgal ah, tha i la ding a, nung kik lo mi siangte mainawt ni. Kha tha tawi do ding a, Khazih gam sai semsem ding. Khazih ading i thasan ciat, Gilgal ah tha i la ding a, Gilgal ah, oh, praise God. I la ding a, nung kik lo mi siangte mainawt ni. Kha tha tawi do ding a, Khazih gam sai semsem ding, sai semsem ding. Khazih ading i thasan ciat ni. Gilgal ah, Gilgal ah, tha i la ding a, nung kik lo mi siangte mainawt ni. Kha tha tawi do ding a, tawi do ding a, Khazih gam sai semsem ding. Khazih ading i thasan ciat ni. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Keimah khamuanna bulpi. Praise the Lord. Muanna a bulpi, Jesu si le siangthona hi. A dang thute ka um ngam kei, Jesu a din bek a um thei. Keima dinna Jesu suangpi, omna dangte sehnel bang hi, omna dangte sehnel bang hi. Tua mialin a pai na ciangin, a om hehpihna a puak hi, a hi. Omna dang kei in seh lel bang hi. A thuciamnate ama si. Thuciamnate ama si. Tuipi kan lai ka mang ding hi. A kingkot teng a sak ciangin a muanna in Jesu Topa. Keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng seh lel bang hi. Omna dang teng seh lel bang hi. Pengpu aw tawh pai ciang. Ama mai ka ding nuam hi. Ama mai a ka hong siangthosak khit ciang. Hong siangthosak khit ciang. Mawh nei lo in. Mawh nei lo in ka. Keima dinna Jesu suangpi. Keima dinna Jesu suangpi. Omna dang teng seh lel bang hi. Omna dang teng seh lel bang hi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Zonna thu hi lo. Zonna thu hi lo. Kha Siangtho a diktatna hi zaw. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung e. Mithi ah na kumpi gam tung e. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung e. Pasian in a hong sam. Pasian in a hong sam. Aw ei gingtute. Aw ei gingtute. Lemna le lainatna nei ding hi. Tuate nei Pasian, praise the Lord. Tuate nei Pasian. Lungtaina hi. Lungtaina hi. Lei mi ding. Lei mi ding a lungdam huai hi. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung e. Mithi ah na kumpi gam tung e. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung e. A sim thu i thei in. A sim thu i thei in. A zaila thei hang. A zaila thei hang. A khekhap zui ding. A khekhap zui ding tawm ngei e. Sianthona nei in aw. Sianthona nei in. Diktatna nei in. Diktatna nei in. Amah bang i khangto ding uh hi. Hallelujah. Praise the Lord. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung e. Mithi ah na kumpi gam tung e. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung e. Pasian in a hong sam. Pasian in a hong sam. Aw ei gingtute, lemna le lainatna nei ding hi. Tuate nei Pasian lungtaina ahi. Lei mi ding a lungdam huai hi ve. Praise the Lord. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung e. Mithi ah na kumpi gam tung e. Innkuan khempeuh ah, praise the Lord. Gam sung khempeuh ah, aw na gam, aw na gam ka lak uah hong tung e. A sim thu i thei in. A sim thu i thei in. A zaila thei in. A zaila thei a. A khekhap zui ding. A khekhap zui ding i tawm ngei e. Sianthona nei in. Praise the Lord. Sianthona nei in. Diktatna nei in. Amah bang i khangto ding uh hi. Aw na kumpi gam, praise the Lord. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung e. Mithi ah na kumpi gam tung e. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, Aw na gam ka lam uah hong tung e. A sim thui thei in, a sim thui thei in, a sai la thei a, a khekhap zui ding i tawng ngei e. Sianthona nei in, praise the Lord. Sianthona nei in, diktatna nei in, amah bang i khangto ding uh hi. Hallelujah, praise the Lord. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung hen. Mitia na kumpi gam tung hen. Oh, amen, praise the Lord. Kuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung hen. Aw na kumpi gam, praise the Lord. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung hen. Mitia na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung hen. Aw na kumpi gam, praise the Lord. Aw na kumpi gam ka lak uah hong tung hen. Mitia na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak uah hong tung hen. Aw na gam ka lak uah hong tung hen. Aw na gam ka lak uah hong tung hen. Hallelujah. Hallelujah. Vekpi na ki-ap khawm. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Jesu nangmah kong sam uh hi. Jesu aw nangmah kong liansak uh hi. Jesu aw kote laizah a thakin na hong sem. Oh, hallelujah, Topa. Oh, mawh nei na tate ading Topa nangmah Topa nong si. Amen. Oh, tunin Topa kote nong itna bangzah ta lian ahi. Oh, kote nong itna tunin ka pe itna Topa. Oh, kote sung teng. Nangmah hoih hi. Nangmah Pasian na hi hi. Oh, na hoihna Topa lian hi. Oh, nong itna lian hi Topa. Oh, Abraham Pasian, nangmah Pasian, Jacob Pasian, a kikhel ngei lo. Nangmah muhna kote Topa kicinna nei. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Lungdam ung ei. Oh, hallelujah. Oh, nangmah kumpi gam kote sungah nong sem. Oh, hallelujah. Nangmah kumpi gam kote sungah nong sem hi. Oh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, nangmah kong sam hi. Oh, Jesu aw nangmah kong sam hi. Amen. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Jesu. Oh, na mai nuah kote Topa. Hih laitak sungah Topa nangmah thakin na mai nuah Topa nong it tham kote bang mai ko. Oh, Jesu. Nong phawk tham kote bang mai ko. Oh, hallelujah. Oh, Topa na vangliatna Topa. Oh, hallelujah. Oh, na hoihna lamdang Topa. Nang nong teng nong itna Topa kicing hi. Oh, nong hehpihna lian hi. Nangmah nuntakna na hi Topa. Nuntakna oh, nang sim lo Topa. Nuntakna an na hi Topa. Nang in lenggui na hi Topa. Kumpite, oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, tunin Topa kote sung. Oh, Topa. Oh, nang hong umte na sung panin nuntakna mun tui luang khia ding na ci. Oh, na kammal kote sung Topa nangmah nong sak in zo ta. Oh, nong itna na hehpihna lamdang te Topa gen zo gen. Praise the Lord. Hallelujah. Nong itna lamdang kong phat uh hi. Praise the Lord. Nong hehpihna lamdang kong pahtawi uh hi. Praise the Lord. Jesu na min kong liansak uh hi. Jesu na min kong pia uh hi. Jesu na min kong pahtawi uh hi. Oh, hallelujah. Kumpite kumpipa Jesu nangmah kong pia uh hi. Jesu Khrist nangmah kong liansak uh hi. Minthanna vangliatna khempeuh a nei Topa Pasian Jesu na min kong pahtawi uh hi. Jesu na min kong liansak uh hi. Praise the Lord. Siangtho Topa Pasian. Oh, hallelujah. Jesu. Na tungah lungdam ung ei. Jesu nangmah hoih hi. Amen. Jesu nangmah hoih hi. Oh, kote a dingin nangmah Topa na kicing. Hallelujah. Mawh nei khialhna tawh kiding a tate kong it Topa tuni-in nang kote a ding Topa. Oh, hallelujah. Phat ding a kilawm pa. Oh, pahtawi ding a kilawm Jesu nang. Oh, hallelujah. Yes. Yes. Nang kong sam uh hi. Nang kong muak uh hi. Nang na siangtho hi Topa. Minthanna khempeuh a nei. Ukzawhna khempeuh a nei. Vangliatna khempeuh a nei. Jesu nangmah kong phat. Jesu nangmah kong liansak uh hi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, amen. Praise the Lord. A tung zaza nuam ing. Oh, amen. Oh, Jesu nang hoih. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Oh, glory to Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesu. A pat pan khat vei lai sa khawm ding. Thei semsem nuam ing, hong itna thu gen nuam ing. Kei tang a sipa hong itna a zingzaw in ka thei nuam ta. Oh, lungdam ung e. Zaza nuam ing, a tung zaza nuam ing. Kei tang a sipa hong itna a zingzaw in ka thei nuam ta. Jesu thu thei semsem. Oh, hallelujah, hallelujah. Thei semsem nuam ing, a deihna khentel thei nuam ing. Ka siangtho, ka siangtho, Israel le hong ngiat ta. A thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing. Kei tang a sipa hong itna a zingzaw in ka thei nuam ta. Praise Jesu. Jesu. Sa nuam ing, pang hong limlim nuam ing. A thu zaza nuam ing. Hallelujah. Hallelujah. Kei tang a sipa hong itna a zingzaw in ka thei nuam ta. Praise the Lord. Van tokhom tungah tunna thu, van na ding a neina thu, a gam zai nang le a vai nang, Hallelujah, praise the Lord. Oh, lungdam ung ei. Oh, lungdam ung ei, Jesu na tungah. Oh, Jesu na tungah, tungah. Oh, lungdam ung ei. Oh, a thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing. Kei tang a sipa hong itna a zingzaw in ka thei nuam ta. Hallelujah. Praise the Lord. Nuam ing, a thu zaza nuam ing. Kei tang a sipa hong itna a zingzaw in ka thei nuam ta. Praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, glory. A thu zaza nuam ing. Kei tang a sipa hong itna a zingzaw in ka thei nuam ta. A thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing. Kei tang a sipa hong itna a zingzaw in ka thei nuam ta. A thu zaza. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. A thu zaza nuam ing. Kei tang a sipa hong itna a cing zaw in ka thei nuam ta. Praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Topa thu. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Na thute na late. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hong theisak semsem. Topa Jesu, oh, nangmah kong zual uh hi. Oh, Jesu, na kiangah kong nai uh hi. Nangmah in kote na sisan tawh nong sawlsiang hi. Ka mawhnate uh nangmah in nong maisak hi. Oh, nangmah Kha Siangtho kote Praise the Lord. Jesu, nangmah kong zual uh hi. Jesu, nangmah kong zual uh hi. Nangmah tokhom mai-ah Topa kong buk hi. Oh, nangmah hong Nangmah tokhom mai kong zual uh hi. Jesu, nangmah min. Hallelujah, hallelujah. Jesu, nangmah min thu ka pia uh hi. Jesu, nangmah min thu kong ngen uh hi. Jesu, nangmah min thu kong ngen uh hi. Jesu, nangmah kong sam uh hi. Oh, Topa, nang kong sam uh hi. Oh, nang kong sam uh hi. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Oh, kote laizah Topa nang na om zo. Kote laizah Topa nang na om. Kong phat uh hi Topa, kong tawisang uh hi. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Oh, Jesu, nangmah tokhom mai-ah, oh, kong zuan, kong buk uh hi. Nangmah kong bia uh hi. Na tokhom mai-ah kong buk uh hi. Kote nangmah sisan hangin Topa. Oh, kote nangmah sisan hangin na maipha kong buk uh hi. Nangmah kote ka mawhnate, oh, itna, Pasian itna tawh kiding. Kote nangmah nong san uh hi. Na sisan tawh nong leisak uh hi. Na tokhom mai zuanin kong khukpun uh hi. Kong kiko uh hi. Kong kikona awte hong za in. Kote nangmah nong hong sa lungdam mai Topa. Oh, hallelujah. Suakta lote nangmah tokhom mai kong zuan uh hi. Dam lote nangmah tokhom mai kong zuan uh hi. Lamen nei lote nangmah tokhom mai kong zuan uh hi. Nangmah in kote hong lawm in. Praise the Lord. Nangmah in kote hong damsak in. Nangmah in kote suakta lote suahtakna hong pia in. Hallelujah, hallelujah. Cing lo tak lo hi mah le uh, na tokhom mai-ah, oh, na maipha zongin, oh, kote Topa, oh, lunghianna nei loin lungsim takpi tawh nangmah kong zuan uh hi. Oh, Topa, itna le hehpihna tawh kidim Topa Jesu, na mai, oh, Jesu, na maipha, oh, Jesu, nangmah hi. Tuni takin, oh, Jesu, nangmah na lian hi. Oh, na khempeuh, oh, nangmah, hallelujah. Ute naute, oh, na, tuni na lungsim khempeuh Topa Jesu tokhom mai-ah, i Topa kiangah zuan dih hi hang. Hallelujah, hallelujah. Amah tokhom mai-ah tuni neite in, oh, amah phatna biakpiakna i pia hi. Hallelujah. Oh, nangmah kong zuan uh hi. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, amen. Oh, hallelujah. I Topa eite laizang om hi. Jesu eite sung om teng, Jesu eite laizang om khin hi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lungsim takpi tawh tuni na maipha, nangmah tokhom mai-ah kong kun uh hi. Nangmah tokhom mai-ah kong bia uh hi. Oh, lungsim kisuanna nei loin nangmah tokhom mai-ah kong kun uh hi. Kong bia uh hi. Kong liansak uh hi. Amen, amen. Praise the Lord. Nuam ung ei Topa. Oh, tuni kote biakpiakna, kote phatna, oh, nangmah in nong za hi. Nangmah in Topa siangtho nam tu nong sang hi. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, hallelujah. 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 Oh, a hoih pen Jesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Jesu nangmah kong sam. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Oh, Topa lungdam ung ei. Oh, na tate Topa. Praise the Lord. Oh, halleluiah. Topa lungdam ung ei. Amen. Tuni-in ah Topa, lungsim le kha le thuman thutak tawh nangma maipha, nangma tokhom mai-ah Topa kong kun uh hi. Nangma tokhom mai kong zuan uh hi. Oh, na tate Topa lungsim kha mit kihong nai lote nangman hong hong in. Lamet nei lote lametna zuan in Topa nangma tokhom mai kong zuan uh hi. Lungsim, amen. Oh, halleluiah. Topa, kisuanna nei loin nangman na sisan, oh, nong leisa, oh, yes, kisuanna nei loin, yes, na maitang, halleluiah, na mai mu nuam in, na, yes, tokhom mai-ah kong kun uh hi. Yes. Kong zuan uh hi, kong bia uh, yes, hi, kong liansak uh hi, kong pahtawi uh hi. Amen. Topa. Halleluiah. Kote nangman, oh, nong tatsa, amen, halleluiah, nong leisa. Oh, na, halleluiah, sisan tawh nong tatsa. Halleluiah. Calvary singkhuam tungah kote mawhna khempeuh nangman, oh, nong tankhia zo hi. Kote, amen, mawhna, halleluiah, khempeuh Calvary, oh, halleluiah, singkhuam tungah nong kilhsak zo hi. Halleluiah. Nong puaksak khin zo hi. Oh, na sisan tawh, oh, Topa, halleluiah, nangmah in nong, amen, sawpsiang khin zo hi. Oh. Nangmah Kha Siangtho in kote hong thaksuaksak inla, kote nangman Topa thathak hong guan in. Halleluiah. Praise the Lord. Nong ompihna nuam hi Topa. Nong ompihna kicing hi Topa. Nong itna kicing hi. Nong itna lamdang hi. Na hehpihna lian hi Topa. Tuni-in ah Topa, oh, nong itna bangin Topa, kote zong hong it theisak in. Amen. Halleluiah. Nangmah itna kote sungah hong guang in Topa. Nuam ung ei Topa, lungdam ung ei. Na tate nong ompih hi. Praise the Lord. Oh, kicing hi, lungdam ung. A lamdang na vangliatna kote lai-ah nong muhsak pan nuam ung. Na tate nisim ka nuntakna nong kalsuanpih, nong ompih manin nuam ung. Lungdam ung ei Topa. A phattak, a biaktak, phat dinga kilawm, pahtawi dinga kilawm, vangliatna, minthanna, hoihna khempeuh a nei, halleluiah, Jesu nangmah kong bia uh hi. Amen. Nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Lungdam ung Topa, minthanna, vangliatna, ukzawhna, pahtawina, hoihna khempeuh nang tungah kong pia uh hi. Amen. Halleluiah. Topa lungdam ung. Na tate nangman nong ompih man nuam ung. Nong itna, nong hehpihnate kicing hi. Amen. Tuni takin Topa nangma min tawh Topa, oh Topa, na tokhom mai-ah phatna biakpiakna kong neihnate uh nangman a siangtho in hong tungsang hi. Ka neih lai hunte nangman hong ompih in. Kha Siangtho in hong kalsuanpih in. Topa, lasak nading, teci pan nading, thugen nadinga ka hihna khempeuh Topa na deih bang nangma Kha Siangtho in hong makaih in. Na minthanna, na vangliatna, na gualzawhna hong sak ta in. Jesu na min thu ngen in. Hun le vai ka nuntakna khempeuh na khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. A nuam theithei, kipna lai-in ah nuam takin, kipna nuam ah kikim ciat ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Hun hoih hun pha hong pia i biak Jesu Khrist in minthanna pahtawina khempeuh tang masa hen. Amen. Amen. Halleluiah. Kal khat khit kal khat hong makaih in, kal khat khit kal khat, nipi khat khit nipi khat hong kalsuanpih a hoih pen Pasian, i belh i suangpi i Topa Jesu Khrist eite sungah kicing hi. Halleluiah. Amen. Amen. Kei tawh hong kizom un. Kei tawh a kizom lote in gah hoih a gah kei ding uh. Kei tawh a kizom lote, kei in lenggui ka hi in, kei tawh kizom lote a hiangte kisatkhia ding hi. Halleluiah. Amen. Amah tawh i kizom ding hi. Praise the Lord. Praise Amah i uk takpi ding hi. Halleluiah. Amah pen nuntakna hi. Halleluiah. Amen. Amen. Nuntakna lenggui ahi, nuntakna tui ahi. Amen. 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 Van tokhom a tu amah bek Pasian ahi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Oh, halleluiah. Na khempeuh piangsak, na khempeuh na lamdang, na khempeuh a sem thei, hih theihna, vangliatna khempeuh ama sungah kicing hi ci-in amah i up ding bek a kisam ahi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuni-in Jesu, Pasian takpi, Topa takpi, Pasian taktak, mi bang hong piang Pasian Tapa pen tuni-in Tua Jesu pen Pasian taktak hi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu in eite adingin hotkhiatna pia hi. Halleluiah. Amen. Eite adingin nuntakna hong pia Jesu ahi. Halleluiah. Amen. Leitung mite in tua Jesu um loin nialin pampaih mah ta se leh tuni in nang le kei in tua Jesu i belh ahi hi. Nang le kei in Jesu i dinna suangpi ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I kiliam, i kilamna suangpi ahi hi. Amen. Tua Jesu tuni in eite sawt nungta hi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu in eite hong makaih hi. I kalsuanna i hihna khempeuh tua Jesu in eite hong makaih hi. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu pen i up ciangin ama kamciamte i sungah nungta hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kei hong umte in ama sung panin nuntakna guntui luang ding a cih pen tuni in nang le kei sungah piang takpi. Halleluiah. Amen. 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 Upna cih pen nang le kei tungah a pian takpi kul hi. Halleluiah. Amen. Amen. Theihsakna om takpi kul hi. Pasian in hong theihsakna pen tuni in kei hong umte in amaute sungah ka kha teng ding ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kha hong teng nai hiam? Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Jesu hoih hi. Halleluiah. Amen. Amen. Praise the Lord. Tua Jesu in eite tuni in i nuntakna pia hi. Halleluiah. Tua Jesu mawh nei lopi mawh nei bang hong si. Halleluiah. Nang le kei hong it luat man hi. Halleluiah. Amen. Amen. Agape itna tawh hong it tua Jesu pen tuni in bangzah ta in phat loin om thei ding hiam? I phah hi, i belh, i suangpi amah bek ahi hi. Eite kihotkhiatna tawntung nuntakna hong pia thei i biak Jesu Khrist Pasian khempeuh lakah thunei Pasian amah hi. Amen. Amen. Pasian dangdang suang milim, milim tuamtuamte a pau thei lo milimte sangin ah tua Pasian Jesu pen tuate a bawng amah hi. Come on, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesu in bang ci? Kei nong biak nop kei uh leh zong sing le suangte nangawn zong a biasak thei ka hi ci. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni in amah i phat ding ahi hi. Amen. Hallelujah. I nuntakna sungah tuni in Jesu sungah thailak ding hi. Amen. Tua Jesu pen Pasian taktak hi ci-in nang le kei in i san ding hi. Tuni in leitung khuahunsia, leitung buaina haksatnate sungah nang le kei om hi a. Nang le kei in haksatna i tuah ni ciangin koi ah pai ding na hiam? Jesu mu ding maw, mu lo ding? Jesu na san kei leh Pasian gam na lut kei ding hi. Amen, amen. Pasian gam lut theih nading tua Jesu min bek ahi. Halleluiah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. A hoih pen Jesu tuni in tawntung nuntakna eite hong honkhia pa hi. Amen. Amen. Praise the Lord. Nungzuite in zong tua mah hi. Hallelujah. Ka Topa le ka Pasian aw a cih pen tua Jesu ahi. Hallelujah. Amen. Amen. Nungzuite uplahna zong Jesu in hoih amaute tawh telsak hi. Tua mah bangin eite zong tuni in Pharisai mite bangin ah, Sadusi mite bangin lungsim i nei kei ding hi. Tuni in Jesu pen lungsim nem takin i sang ding hi. Na san phetin na sungah tua Jesu hong teng ding hi. Halleluiah. Tua Jesu na sam hi. Tua Jesu hong teng ding hi. Tua Jesu na sungah hong teng leh tuni in na nuntakna kikhel ding hi. Amen. Um ing cih ciang tawh kikhel lo ding hi. Up takpi in ah a deih kiniamkhiatna tawh a mai a zongte adingin tuni in Jesu na kiangah hong om hi. Kei kiangah om hi, nang kiangah om hi. Jesu a gamla om lo hi. Tua ahih manin tuni in tua Jesu pen zuan ding hi hang. Halleluiah. Amen. Hih leitung khuahunsiate kawmkal ah tuni in khentat in. Na khentatna Jesu in deih hi. Halleluiah. Amen. Jesu pen tuni in Topa hi. Kumpite kumpi hi. Tawntung Pasian. Vanglian Pasian, tuni in na khempeuh piangsak Pasian. Hallelujah. Vantung leinuai tuipi thuk sung nangawn ah a kizel tua kha in Jesu ahi. Hallelujah. Amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Jesu ahi. Hallelujah. Tuni in tua Jesu a sangte adingin nuntakna tui luang ding hi. Tua Jesu a sangte adingin nuntakna hi. Tua Jesu a sangte adingin i nuntakna a hoih lo khempeuh kikhelna hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. A hoih lo na khempeuh kikhel in tua Jesu na zon leh tuni in tua Jesu in nang le kei i mawhna khempeuh hong maisak in, ciamteh nawn loin tuni in mithakin nang hong sang ding hi. Hallelujah. A hong sang ding Jesu nang hong ngak hi. Praise the Lord. Amen. Tuni in hih pawlpi sungah Topa in hong ompih. Topa Kha Siangtho na hong sem. Kal khat khit kal khat, ni khat khit ni khat Topa in hong makaih hi. Topa awte za in, Topa ante ne in, Topa aw nuntakna tuite hong dawnsak i Topa Jesu Khrist in a tawntung minthanna ngah ta hen. Praise the Lord. Hallelujah. I hun i vaite khempeuh Topa in hong ompih, hong makaih ahih manin, tunin online pana ente ahi zongin, tunin i Topa Jesu Khrist hong itna, hong tatkhiatna thu nang le kei adin amah Pasian taktak hi cin a za mi khempeuh sang ding hi hang. Hallelujah. Amen. Amen. A tel lo, a sang nai lo om le tunin sang ding hi hang. Praise the Lord. Paulap dangdang ama tua i nei kei ding, amah lungsim takpi tua i san le nang sungah hong teng ding hi. Amen. I sungah a teng nuam Jesu pen tengsak ding hi hang. Hallelujah. Hallelujah. Leimong nungah tua Jesu thu i gen ding hi. Tua Jesu a um lote hi tawntung nuntakna luah lo ding hi. Tawntung nuntakna i luah theih nadingin tua Jesu bek min kisam hi. Hallelujah. Jesu min bek kisam hi. Jesu min bek up ding ahi. Tunin Jesu min tawh, Jesu a sang nai lo khempeuh a sang dingin Jesu min tawh thu kong pia hi. Hallelujah. Praise the Lord. Jesu in na hong sem ngiat ta hi. Hih thu a ngai, hih la a ngaite khempeuh, hih pawlpi a kikhawm khempeuh, Jesu thu a za khempeuh za ta hen, tel ta hen. Zak nading bil nei khempeuh za hen la sang ta hen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa Kha Siangtho nong makaih, Topa Kha Siangtho nong ompih ahih manin tunin a thakin i lungdam ngiat hi. Nipi khat khit nipi khat Topa nong ompih i lungdam hi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Mun tuam gam tuam leitung kiuliak buaina haksatna om mah ta se leh tuate khempeuh lakah eite Topa nong kem hi. Topa in amah phat ding eite hun hoih hun pha hong pia hi. Topa hong pai nai kei kibang bang a ci zong kha thei ding hi. Tunin a tawntung a kiging dingte hi hang. Hallelujah. Tunin Jesu pen nang le kei kiangah om hi. A gamla om lo hi. Aman eite hong cing hi, hong kem hi. A ziatlam khut a muahnuai tawh eite hong len ngiat hi. Hallelujah. A ziatlam khut tawh eite hihna khempeuh hong makaih hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Lungdam hang. Tunin i pawlpi Topa nong ompih hong makaih ahih manin i hunte a banin paito in ah tunin ah thangahna hanthotna ka sungah tunin ka vei thu in tua hi kong gen. Amen. Praise. Jesu i san ding, i san kei leh tawntung nuntakna i mu kei ding hi. Amen. Tawntung nuntakna a pia thei Jesu pen tunin i san ding bek hi. Hallelujah. Jesu i san kei leh tawntung nuntakna i luah kei ding. I paina lampi khel kul hi. Jesu a sang nai lote na paina lampi na khel kul hi. Tunin khel in. Jesu sang ta in, Jesu zuan in. Praise the Lord. Tua Jesu nang hong ngak hi. Tua Jesu nang hong cing hi. Tuucin bangin hong cing tua Pasian nang hong cing hi. Nang hong ngak hi. Praise the Lord. Topa in a kammalte khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Praise the Lord. Lungdam hang. I pawlpi sungah Topa Kha Siangtho nong ompih in tu in ah i hunte a banin paito ni in ah a diakin Zomi United Church pawlpi sungah mimal thangahna ahi zongin teci panna ahi zongin kal khat khit kal khat Topa ompihnate tunin a thakin ah thala hang. Ziatna tuamtuam i ta le eite